sijak tongo Jisu asai mani amolor ni bugra kotor agosto bini hawa tongnai rokno bumung mati sabaine hunai saklai rizakha apono puila borok le khamani apru siria ni governor khagurini jani jabu mungti sarana bagai asuk bororo apru jani jakami yumo thangbaikha Joseph Galili ni Nazareth kami yumni Daud ni kami jang Judea ni Bethlehem mungti sarana hunai thakha tamne hanba bokhe Daud bosom ni ba Bo Mariam bai kebu mungti salaina ni thangha Joseph bai Mariam no kaina ni ne kok sungai paija Mariam amru sabderia borok aro tongsu Mariam ni sab kengna jora angkha hakhe bo khorok sela busa bakha omono bini puila ni busa bo asrainori gului gwalnok ni musuk ada char mama no yo mokholi tonkha